Dan passieed en de Nuadsied von de States, fua een Zuch derch, un doa wia eene junge Fru met een Baby opp dän Zuch met. Un dee wull met no eene Staut un see beräd sikj met dän Conductor, daut dee wudd äa sajen, wan see bie de Staut wieren, wua dee han wullen, toom äa halpen met daut see doa wudd kjennen aufsetten. Un de Conductor vesprakjt äa daut, daut hee wudd äa sajen komen. Un äwa dän aus dee reisen doonen, dan es doa noch een Maun äwa dän opp dän Zuch nopp jekomen, dee sat doa dicht bie äa. Un fangt een bät met äa to spazieren un dan sajcht hee to äa, daut de Conductors sent sea vejätsom. Un dee vejäten daut eenjemol de Menschen daut to sajen, soo dee woat am veleicht nich sajen, oba wua see han well, hee weet, wua daut es, hee woat äa sajen, wua see saul raufstappen. Un see es oba nervous äwa daut, un dan sajcht hee, hee woat äa halpen, jo. Un dan äwa dän opp eemol dan kjemt de Zuch bie eene Städ, wua dee stell helt, un hee sajcht: "Dit es diene Städ, wua du rauf saust." Soo, daut es een sea stormja, schneeja Dach, daut schniet sea, sea kolt. Un doa sull wäa äa aufholen komen. Un soo, hee lat äa doa rauf. Un dan fangt de Zuch wada aun to foaren. Un dan opp eemol dan kjemt de Conductor, soo dee derch dän Zuch derchjegonen. Un sieekjt no dise Fru un dan sajcht hee: "Wua es de Fru, waut hia wia met een natet Kjint?" "Oh," sajcht dis Maun, "ekj haud äa jeholpen aufstiejen. Ekj säd äa daut, daut jie vegauten daut foaken, ekj haud äa jeholpen aufstiejen." "Wua?" sajcht hee. "Na, doa, wua wie stell hilden." "No," sajcht hee, "daut wia nich de Städ, daut wia bloos eene Städ, wua wie deeden eemol bloos no däm Zuch aufchecken, doa wia äwahaupt kjeene Station nich, doa wia nuscht." Un dan helt hee dän Zuch stell un backt trigj fa mearere Miel, un aus see dan bat doa sent, un wua see wieren stell jehoolen, fangen doa aun de Fru to sieekjen. Dan opp eemol dan stolpren see äwa dise Fru äa Kjarpa un finjen daut kjliene Baby un de Fru dootjefroaren em Schnee. Foaken ha wie Dinja em Läwen, wua wie faulsche Information kjrieen doonen. Un wie sellen emma wada oppmoakjsom sennen, daut wie rajchte Information haben. Un daut wan wie Dinja em Läwen beläwen doonen, daut wie nich emma onse Omstend ons loten kontrollieren. Soo, goot, wie wellen ons vondoag een Tekst betrachten. Un daut es en Matäus Kapitel 8, von Varsch 23. Daut Thema hab ekj dit jenant: Gott un ekj toop em Storwen. Sent jie noch mol em Storwen? Beläw jie noch mol waut en jun Läwen, wua daut nich eefach es? Ekj doo foaken. Un woo foaken jleew wie, daut wie sent auleen en dän Storm, wan Gott oba met ons toop es? Dit Thema hia, un soo woa wie ons mol een kjlien bät beobachten. Matäus Kapitel 8, von Varsch 23 bat 27. Gracias. Matäus 8, 23 bat 27. Daut sajcht es dit: Und er trat in das Schiff, und seine Jünger folgten ihm. Und siehe, da erhob sich ein großer Ungesäuerte im Meer, also dass auch der Schifflein mit Wellen bedeckt war, und er schlief. Waut opp Plautdietsch eemol sajen. Daut sajcht, see stiejen em Boot, de Jinja folchten am no, un see, doa erhoof sikj een groota Storm opp em Mäa, un daut Schepp, daut bedakjt met Walen, un hee schleept. Wan wie vestonen kjennen, opp disen See, wua dee wieren, opp disen Mäa, wua dee wieren, daut es doa gaunz dicht bie Galiläa, un waut Jesus, dee wullen äwafoaren von Galiläa no eene aundre Staut, äwa Mäa, daut sent onjefäa 10 Kilometa, soo jlikj äwa, ekj sie doa mol jewast. Un doa sent soone Eewasch, un doa sent twee soone Boajen, waut doa noch dicht toop sent, un daut es eene sea, noch deepe Schlucht. Dan opp eemol hastich kaun doa een Wint derchkomen, daut daut gaunze Wota, daut fangt sea aun to toben. Un dise sent hia soo opp dit Wota. Un hee sajcht daut wieda. Un de Jinja, dee jinjen no am un wakjten am opp un säden: "Herr, halp ons, wie vedoawen hia." Un hee säd to an: "Jie Kjliengleewje, wuarom sie jie soo angst?" Un hee stunt opp un hee beschwich dän Wint un daut Mäa un daut wort gaunz stell. Un de Menschen oba, dee vewundaden sikj un säden: Waut es dit fa een Maun, daut aum Wint un Mäa jehuarsom es? Gaunz interessauntet Bejäfnis. Jesus haud nich jesajcht: Wie wellen opp Mäa oppfoaren, vesupen. Hee säd: Lot ons no de aundre Kaunt foaren. Un nu soo bie disen grooten Storm, waut jeef daut doa aules? Wua kjeemen see han? Veleicht wunda jie, waut met dän Ama well. Ooda woa wie veleicht noch seenen. Ekj hab mie de meist vejäten to holen. Oba anyways, waut wie hia seenen doonen es, wie seenen hia soo een poa Dinja, un daut es, daut dise Jinja, dee hauden een kjliena Gloowen. Daut sajcht nich, daut dee kjeen Gloowen hauden. Daut sajcht, dee hauden een kjliena Gloowen. Waut sajcht Jesus to dee? Aus dee no am kjeemen, dan sajcht hee: Jie Kjliengleubje, jie sent soo kjliengleubich. Un dan sajcht hee: Un wuarom ha jie Angst? Soo, doa sent dree Dinja, waut Jesus hia dodlen deit. Dree Dinja, wua Jesus an actually halpen deit un vemonen. Un daut eene, daut es, daut de Jinja äa Gloowen woat jetest, waut wie motten vestonen kjennen, waut hia passieet, waut hia aungonen deit, es, de Farisäa un de Schreftjelieede, dee hauden dän Jroots wada jraslich sea dän bedrängt un dän aufjeleent. Dee hauden Jesus Jroots wada aufjeleent. Un dee hauden schwoare Dach jehaut. Dee hauden aul dise Schwierichkjeiten met de Farisäa un de Schreftjelieede derch. Un nu opp eemol schlieslich aum eenen Dach, nu sajcht hee to siene Jinja: Lot ons no jane Sied Mäa foaren. Un stalt junt mol väa, na, wuaha, dan seenen wie daut, daut Jesus wia enjeschlopen un hee schleept opp een Boot. Ekj stal mie väa, daut es meed jewast, gaunz ut jewast. Hee schlapt doa doa. Un de Jinja, dee, you know, dee sent, dee rodlen doa han dän Stia doa to hoolen un wellen met een Boot äwa een Wota äwa. Un nu es opp eemol dis groota Storm hia. Un daut Dinkj es, nu woa wie seenen, en aundre Wieed, wan wie de Bibel beobachten, wan wie daut gaunz em Toophank nämen, dan wie daut läsen, dan seenen wie, daut jeft hia eene Wandunk. Daut de Farisäa un de Schreftjelieede, dee länden Jesus Christus auf, dee moaken daut soo kloa: Wie wellen die nich, wie brucken die nich. Un soo nu, opp eemol, nu nemt Jesus een Foat äwa Mäa. Un dise Jinja hia opp eemol, dee lieren waut Nieet un dee seenen waut Nieet. Un daut Dinkj es, en aundre Wieed es, de aundre Dinkj hia soo wia, Jesus wull de Jinja training, dee wull waut lieren. Daut hee daut met Fleetjes deed, daut weet ekj nich, daut weet Gott väl bäta. Oba wie seenen daut, daut dise Sach passieed doa. Soo, doa wieren dree Dinja, waut doa passieren deeden. Daut Jesus, dee wull de Jinja äaren Gloowen testen. Jesus, dee wull de Jinja äaren Gloowen korrigieren, dän trajchtwiesen. Un Jesus, dee wull de Jinja äaren Gloowen stoakjen. Un dee deed uk. Soo, dit es nu em Schepp un dee schlapt doa. Un nu foa wie hia äwa Mäa äwa. Un nu opp eemol hastich es dise Wellen, dee fangen aun opp däm Schepp nopp to komen, daut toopt hia rom. Un dise schlapt hia gaunz jemietlich. Un dise schaufen hia un doa, seenen daut Schepp bowen Wota to hoolen. Un aus see dan opp eemol hastich no Jesus komen, un hia seenen wie een Dinkj, daut es dit. De Jinja deeden daut rajchte Dinkj. Dee jinjen, no wäm jinjen see? Dee jinjen no Jesus. Jleewden dee, daut dee wudd daut doonen, waut dee deed? Ekj jleew nich. Un woo foaken sent wie en eene Situation benn, waut lang nich soo schlemm es, aus waut wie ons dee väastalen doonen. Un dise uk. Un dan opp eemol hastich no Jesus. Un dan sajen see, waut sajcht daut doa? Dee schleept doa, un de Jinja, dee jinjen no am, un dee wakjten am opp un säden: Herr, halp ons dan hia, wie vedoawen hia. En aundre Wieed es: Hey Jesus, hey, wie vedoawen hia. Woascht ons halpen? Like, jefst du nuscht om rom? Na, waut wull dee han, waut sull dee doonen? Waut denkj jie, waut wullen de Jinja han, waut Jesus sull doonen? Een Dinkj es kloa, nich daut, waut hee deed. Wuarom nich? Well, mott kjikjen. Daut sajcht Jesus dit. Hee sajcht to an: Jie Kjliengleubje, wuarom sie jie soo forchtsom? Wuarom ha jie soo Angst? Un hee stunt opp un hee muak dän Wint un daut Mäa gaunz stell. Un dan sajcht daut: Un de Menschen oba, dee vewundaden sikj un säden: "Waut es dit fa een Maun, daut de Wint un Mäa es dän jehuarsom?" Na, waut wullen dee han? Weetst du, waut ekj mie väastalt, waut dee wullen han? Schepp saul meist biem Unjagonen, fucken doa aula aun, Ama to hoolen, schaufen Wota rut, daut woat nich unjagonen. Un dan sajen: "Hey Jesus, un du, waut schlapst du hia bloos en Akj? Wurscht du ons mol halpen? Haft wie schon mol Ama nämen, dan hia uk mol fangen un halpen to schaufen, wiels wie woaren hia unjagonen." Ekj weet nich. Es daut, waut dee wullen han? Veleicht nich, veleicht jo. Daut sajcht doa nich. Oba woo foaken sent wie soo? Daut wie wellen han, Jesus saul ons halpen, na, woa wie die noch dän Ama jäwen, oba dit saust du soo doonen. Nu saust du disen Ama nämen, nu halp mie hia mol soo dit schaufen. Wie gonen hia unja, soo haulf voll Wota, schaufen, nu sent wie aula gaunz meed un kaputt, un dee schlapt doa unja däm Boot, gaunz jemietlich, kjeene Sorj. Jeft see een Hippel rom aun ons? Hast du Hippel von ons vejäten? Waut? Jeft see, waut, aules en Oolen, waut, Farisäa un Schreftjelieede han aufjeleent, ons aufjeleent. Waut, best gaunz mootloos, waut, best bie ons toop hia noch vesupen, ooda waut? Un dan opp eemol dan es de Wint un aules stell un dan sajen see: "Waut es dit fa een Maun?" Na, waut well Johanes soo leicht doonen? Hee steit opp un hee moakt dän Wint gaunz stell. Un daut Wota woat gaunz stell. Un ekj stal mie väa, dän Petrus, dee wia doa bowen, dee wia de Iewaja, soo emma fuaz reed om aulawäajen han, Bie foten, Uaren aufhacken, weet nich waut aules. Daut dän siene Kjenn voll opp de Flua. Hey Johanes, waut es dit fa een Maun? Aules es dän jehuarsom. Dee halpt dee. Un bloos eefach eene Froag fa die. Waut denkjst du, musten de Jinja doa mol seenen Schacha to moaken met Jesus? Doa mol een Deal moaken met dän? Daut wan see wudden soo un soo, dan wudd hee an halpen. Daut Dinkj es, dee randen no de rajchte Städ. Dee wullen han, Jesus sull an halpen. Oba nich dee Wajch, woo hee daut deed. Wiels wan dee daut dee Wajch hauden wult han, dan wudden dee aula sajen: "Ekj wist, daut Jesus, dee wudd daut Wint stell hoolen, daut Mäa, daut wudd aula kloa stonen." Doawäajen rand, doawäajen säd ekj die aul, du sust dän mol oppwakjen, dee wudd ons fuaz halpen. Daut es goanich soo. Dee stunden ren aula soo wajchjeblost. Un onen waut sajen un onen meist de Loft bleef stonen. Waut es dit fa een Mensch? Waut es dit fa een Maun, daut de Wint un Wota es dän jehuarsom? Un wie seenen emma wada, daut wan soone Dinja aus dit passieren deeden, dan seenen wie, daut Petrus rand, aus Jesus to dän säd: "Schmiet daut Nat mol no de aundre Sied", dan wia daut gaunz voll Fesch un reet meist entwee. Dan seenen wie, daut Petrus rand no Jesus un schmeet sikj ver dän opp de Kjneeen. Dan sajcht hee: "Go von mie wajch, ekj sie een sindja Mensch", sajcht hee. Dee sach daut opp eemol. Oba hia hauden wie daut aul jeseenen. Dee hauden je daut aul jeseenen. Un wie seenen daut emma wada, sagen de Jinja daut, wäa daut wia, un dan twiewlen see wada. Hee haud leewa jedocht, daut de eensje Mensch, dee actually werkjlich jleewen deed, daut Jesus Christus wudd vom Doot oppstonen, daut wia de Schächa aum Kjriez. Daut wia de eensje. Doa wia nich eena, waut daut jleewen deed. Wiels lota, dan sajen dee de Jinja: "Ah, säd dee nich soont?" Petrus jinkj dän Kopp rauf henjen, aus see dän hauden jekjriezicht un begroft. Fa sikj auleen, ekj kunn wada feschen. Hee haud je aula nich aun. Ekj haud mien Vetruen rein gaunz opp Jesus jesat. Docht, jeneiw, dee wudd ons halpen. Nu haben see am noch jekjriezicht, haben see am noch em Grauf jelajcht, es hee noch jestorwen. Säd, ekj docht, wia de Messias. Vetruen haud ekj opp dän jesat, nu es aules kaputt. Lot ekj feschen gonen, sajcht hee. Veleicht hee Jesus noch dreemol. Dan sajcht hee, un Jesus säd am daut: "Du woascht mie dreemol veleajnen, ooda du woascht mie, jo, du woascht mie dreemol veleajnen, ea de Hon woat kjreien." Waut bediet daut, de Hon kjreien? Wie sajcht daut, es eene Klockentiet. Waut hee proowt to sajen es, ver dän Klockentiet woascht du mie aul dreemol veleajent haben. Nu stalt junt mol väa, woo mott dän daut jegonen haben? Ekj vespruak dän, ekj wudd met dän toom Doot gonen. Dit haud ekj am, ekj haud am hinjaloten, haud am noch veleajent. Gaunz vetwiewelt wia hee. aum stoawen ben. Ha, woa ekj feschen gonen. Haud hee sien Boot nich tweijehakt, aus dee Jesus aunfunk no to foljen, nich? Dee haud daut doa noch. Jo, doa wia hee wajch trigj aun, huck daut doa. Un de Schäakja aum Kjriez, dee waut aun de rajchte Kaunt hinjen deed. Weetst du, waut dee to Jesus säd? Denkj aun mie, wan du en dien Paradies jeist. En aundre Wieed, disa, dee haud vestonen, ah, dee waut hia hinjt, dee woat läwen. Soo, wan du aun jane Sied best, vejät mie nich. Un dan sajcht Jesus, vondoag woascht du met mie toop em Paradies sennen. I mean, de Schäakja sajcht, denkj aun mie, wan du en dien Rikj jeist. Ekj doo daut hia oajch sajen. Un dan sajcht Jesus, vondoag woascht du met mie toop em Paradies sennen. Wia de eensje Mensch, daut ekj en de Bibel finj, daut actually jleewen deed, daut Jesus wia Gott. Daut Jesus wudd dit äwawinjen. De Jinja hia jleewden daut uk nich. Weetst, waut es daut von een Maun, daut aules es dän jehuarsom? Oba wie wellen ons nich wundren äwa dise Junges. Äwahaupt nich. Wuarom wellen wie ons nich wundren äwa daut? Wiels woo foaken sent ekj un du en eene Situation benn, wie sent en eene Loag benn, wua wie nich weeten, woo rut doa. Wie sent en eene Schwierichkjeit nenjeroden. Dan stal wie ons dee emma väl jrata väa, aus waut dee actually es. De mieeschte Tiet ha wie eene Väastalunk von onse Trubbels väl jrata, aus waut dee es. Un de mieeschte Tiet ha wie daut väl drocka met aul dee Dinja, waut kjennen passieren, aus met dee, waut doa passieren. Wie moaken ons daut äwa schwanda, äwa de Trubbels, waut niemols jeft, aus dee, waut et jeft. Un wan ekj un du en disen Storm sent, wie gonen derch dise schwoare Tieden derch, waut emma daut es. Veleicht ha wie wäm veloaren, veleicht es wäa krank, veleicht sent wie gaunz depressed, veleicht sent wie ons doll jeworden met wäm, veleicht ha wie wäm domm jesajcht, veleicht sent wie en eene Jelt-Situation benn, wua wie nich han, nich häa weeten, daut wie faust sent. Un waut well wie han? Dan go wie no Jesus, dan well wie han, dee saul ons halpen. Woo? Oba ekj well dän Varsch sajen, woo dee saul halpen. Ekj hab dän emma met. Un dan woa ekj dän sajen, soo, Jesus, ekj well Help von die. Un dit es, waut du mie saust halpen. De Situation, dee jeit, dee fält sikj dit to fixen. Na, wie han hia soo, ekj well die dän Ama jäwen, woascht mie halpen schaufen. Woo foaken woa wie noch selfst? Wie jleewen, wie kjennen selfst. Wie woaren dän Varsch sajen, woo? No. Weetst du waut, wan wie dän Ama mol to Sied droagen? Un dan, wan wie em Trubbel sent, waut emma von de Schwierichkjeit wie sent, wan wie dän no Jesus Christus brinjen, dan wan wie am vetruen, daut hee woat sikj met dise Sach weeten gaunz. Nich haulf. Nich ekj Varsch sajen, woo. Un de mieeschte Tiet woat Gott ons aundasch halpen, aus waut wie jedocht haben, waut hee wudd. Un weetst du, de mieeschte Tieden fangt daut aun met Disappointments. Woo? Ekj kom no Gott un ekj well waut han von dän, ekj well een Deal moaken met dän, well een Schacha moaken. Dan saj ekj to Gott, ekj woa soo un soo, un dan saust du mie halpen. Ekj woa die soo un dit un dit vespräakjen. Ekj woa mie gaunz hanjäwen von die, waut du woascht fa mie soo dit. Wan du soo daut woascht. Dan woa wie een Schacha moaken met Gott. Wie wellen een Contract moaken met Gott. Un Gott well nich een Contract met ons. Gott well ons Läwen. Weetst du, eenjemol dan hieet eena de Menschen sajen, daut Jesus saul Numma eent sennen. No, Jesus saul nich Numma eent sennen. Jesus saul mien Läwen sennen. Nich Numma eent. Hee saul mien Läwen sennen. Oba weetst du, daut es nich emma eefach. Un besonda, wan wie en Schwierichkjeiten sent. Besonda, wan wie en disen Storm sent, opp dit Mäa un daut Boot un daut schockelt soo rasich, soo daut wie weeten faust vom Dock nich wua han. Stieren mässich de Pudel. Un wellen han, dee saul ons halpen, oba wie wellen Varsch sajen, woo. Wie haben eefach mol lieren, met dit to schaufen, daut wan wie Jesus waut äwajäwen doonen, weetst du, dan jeit mie daut eefach bloos soo. Ekj haud een Stoot trigj wada waut en mien Läwen un ekj druach mie met daut rom, dän gaunzen Dach äwa. Ekj jinkj von een Hoff no de aundre een Hoff. Un dee woaren daut nich mol aun. Un dan beiselt sikj aum Hoff rom un dan well waut, un dan well eena waut, un dan well eena wada. Un ekj hab noch nich han. Dan opp eemol gaunz jäajen Owent. Dan opp eemol dan säd ekj Gott. Ekj säd: Herr, met dän kjlienen Vetruen, waut ekj hab opp die, met daut kjlien bät, waut ekj vetruen doo, well ekj die vetruen, daut du woascht mie en dise Loag halpen. Un ekj hab wada jesindicht met dän Dach äwa, mie daut selfst schwoa moaken met dit. Oba daut kjliene bät Vetruen, waut ekj hab, met daut well ekj die gaunz vetruen. Eene haulwe Stund wieda wia de Situation jeendat, soo aus ekj mie nich jedocht haud, daut dee wudd. Oba Gott wull han, ekj sull am daut mol jäwen. Un jleew nich, daut ekj soo sie, daut ekj emma daut fuaz doo. Daut diat foaken lang, waut Klaus Wiens mol wada sien Stolt looslat, dän Ama to Sied drajcht un dan mol, okay, nu doo du. Un Jesus jeit nuscht bäta, aus wan wie mol motten gaunz opp am vetruen. Daut jleicht hee. Wie haben nich Angst han, dän gaunz vetruen, wiels daut es, waut hee well han. Hee well nich han, wie sellen am bloos haulf vetruen. Daut äwajäwen wie selfst. Doawäajen halpt hee ons kjeenmol nich en de Situation, wua wie selfst wellen. Oba wan wie gaunz aun de Enj sent un wie ons Vetruen gaunz opp am saten doonen, met dän kjlienen Vetruen, waut wie han. Hee sajcht hia gaunz kloa, wan jie een Gloowen han, soo aus een Sanftkuarn, woa jie Boajen vesaten. Soo, dee velangt nich mol een groota Gloowen, een dikjet Wäsch. No, soon Gloowen wudd ekj jleichen, aus dee haft. No, bloos een kjliena Gloowen. Bloos een kjliena Vetruen. Daut sajcht, ah, Klaus Wiens es aun de Enj. Dee weet sikj nich auleen. Nu steit daut too. Well miene Help. Hab ekj dän Help. Un dan, wan hee mie halpen deit, dan saj ekj, oh. Wan hee mol gaunz loosjeloten haft, dan halpt hee am, soo aus hee nich jedocht haft. Aundasch aus waut wie wullen han. Jeit die daut never soo? Du best en eene Situation benn, du sajchst Gott väa, hast dän Ama met, du sajchst Gott väa, woo du nu saust schapen. Un daut deit nuscht. De Ama blift en diene Henj, dee nemt dän nich rut, schapt nich met dän. Wuarom nich? Wiels dän halpt daut nuscht. Dee well han, wie sellen am vetruen. Hast veleicht een schwoaren Dach. Sitt aula diesta. Un daut Schwierichste, finj ekj emma wada, es waut? To vetruen. De Jinja hauden krakjt daut selwje. Dee hauden eene schwoare Tiet, daut to vetruen. Dee hauden daut, ekj weet nich, woo foaken aul jeseenen, waut emma von de Situation dee bennen wia. Dan gonen see de Lenj Gauss, dan kjemt een Maun, sajcht, daut halpt mien Sän, dan woat hee jesunt. Dan es doa eena, dee haft eene vedrieeje Haunt, dan helt hee dän siene Haunt. Dan es doa eena, dee es blint, dan schmäat hee dän Blott en de Uagen, dan kaun dee seenen. Un dan, wan dan sent see opp däm Wota, dan haben dee aul wada vejäten, daut dis Mensch kaun ons halpen. Un wie motten oba vestonen kjennen, Jesus wia mea. Wuarom? Wiels hee wia een Mensch. Krakjt soo aus wie. Oba deeselwje Tiet wia Gott. Un ekj stal mie bloos väa, aus see dän oppjewakjt haben vom Schlop, ooda wie, wan wie vom Schlop oppwaken. Waut deed jie? Wan see jemaunt kjeem vom Schlop oppwaken, dan, waut säd hee, fuaz, oh jo, fuaz doa. Un soo, soo opp un dan funk ekj fuaz vedrisslich un, you know, man. Waut deed hee? Soo, like, wak mie vom Schlop opp. Na, waut hab jie väa? Na, waut hab jie soon kjlienen Gloowen? Waut fält junt? Na, ons fält Help. Un wie kjennen nich auleen, waut ons halpen schapen. Schapen. Saul de Wint stell sennen. Daut es aula stell. Ekj un du finjen ons en dise Loag. Daut weet ekj. Un krakjt soo Nuscht bäta aus de Jinja. Oba ekj frei mie fa dit Väabilt, waut de Jinja ons doa jeloten han. Daut de Jinja dit beläft han. Daut dee sikj han loten brucken, om dit beläwen. To waut? Om daut ekj un du ons kunnen finjen. Daut ekj un du ons kunnen to seenen kjrieen. Daut ons fält soo foaken, fält ons Help. Un wie wellen mol lieren, en de kjliene Dinja Gott no Dinja to froagen. Dan woa wie en de groote Dinja uk fangen aun Gott to vetruen. Un weet jie, wan wie bloos wellen en de groote Dinja Gott vetruen un en de kjliene nich, un wie jleewen, daut es kjinjrich, daut woa ekj bloos selfst, woo jleew wie dan, daut Gott woat ons halpen en de groote Dinja, wan wie en de kjliene Dinja nich wellen Help haben? Daut kjennen foaken kjliene Dinja sennen, gaunz eefache Dinja. Oba wie wellen han, wie sellen opp am vetruen. Wie sellen am daut wiesen, daut wie brucken am. Wie kjennen goanich onen dän. Lot ons mol en 2. Petrus, Kapitel 1, Varsch 10 läsen. 2. Petrus, Kapitel 1, Varsch 10. Daut sajcht es dit: Doarom, leewe Breeda, doot desto mea Fliet aun, aun june Beroopunk un june Erwählunk faust to moaken, dan wan jie soont woaren doonen, dan woa jie nich strauchlen. Waut well daut sajen? Daut wie sellen desto mea Aunstrenjunk moaken aun ons Läwen, waut? Onse Beroopunk kloa to kjrieen. Wan wie daut woaren doonen, dan woa wie nich strauchlen, sajcht de Bibel. Waut fa eene Beroopunk? Na, fa waut sent wie beroopen? Wie sent beroopen fa waut? Om siene Kjinja to sennen. Wie sent beroopen waut? Om heilich to sennen. Wie sent beroopen to waut? Om een Licht to sennen en de Welt. Wie sent beroopen een Woakj to sennen fa am. Wie sent sien Woakj, waut hee met ons well doonen un hee deit. Un hee moakt daut emma wada, daut wan wie daut nich iernst nämen doonen, onse Beroopunk, dan strauchel wie. Dan weet wie nich wuahan. Na, met mien jeistlichet Läwen helt jeit nich wunda waut aun. Un mien christlichet Läwen, ekj vetru uk nich, ekj hab lang nich soon grooten Gloowen aus jan Omkje haft, ooda jan Mumkje. Dee haft väl jratren Gloowen aus ekj hab. Un bie dee, en dee Läwen, doa schauft Gott, un mien deit dee nich. Wuarom nich? Dan ekj hab uk kloa, waut ekj sie. Hast du daut kloa, wan du een Kjint Gottes best, dan best du jerat? Un wan du jerat best, dan best du Gott sien Woakj. Un wan du Gott sien Woakj best, dan best du somewhere, wäajen Gott leef haft. Un daut Gott leeft die. Un dee jleicht die un dee well die halpen. Jleew jie, dee, Jesus, dee wull de Jinja uk halpen aum Wota? Waut säd hee, waut junt selfst? Schauft mol bät dolla. Hol dän Amma mol, jo, du halp dän mol, jo, ekj well mol sajen, kjikjen see hia vesupen. Denkjst du, dan feelst du eensjemol soo, daut dee jeft nuscht om rom? Krakjt nu, wan du vesipst? Jleew jie, dee jeft om sikj selfst nuscht rom? Woo jeit die daut? Woo jeit ons daut? Wie motten een Dinkj kloa haben. Wan ekj em Stoawen sie un Gott met mie toop, woa wie nich vesupen. Krakjt nu, waut von Stoawen. Krakjt nu, woo groot du die dän Stoawen väastalst. Krakjt nu, woo groot die de Schwierichkjeiten loten. Gott woat die halpen. Dee woat die nich auleen loten. Dee haft ons daut soo vesproaken. Dee woat ons kjeenmol auleen loten. Un dee woat emma bie ons sennen, bat aun de Weltenj. Soo lang aus wie läwen, woat hee bie ons sennen. Un waut ekj emma wada seenen doo, es wan een Mensch nich werkjlich sikj hanjejäft haft to Jesus Christus, daut hee wadajebuaren es. Dee jleeft, hee es een Christ, haft sikj selfst to een Christ jemoakt, haft sikj selfst enjebilt, daut hee es een Christ, haft sikj daut selfst dietlich jemoakt, hee es een Christ. Un dan passieren waut? Dan opp eemol passieren Schwierichkjeiten em Läwen. Un waut dan? Disappointments. Schwierichkjeiten? Jo, daut es uk aules, waut met Gott es. See, helt uk nuscht aun met daut Christenläwen. Un dan de gaunze Häad Menschen en de Kjoakj sent noch bloos eene groote Häad Heichla. Bestälen am bloos noch, läajen am väa, jleewen kaun hee uk nich, dee kaun hee uk nich vetruen, helt aula nich aun. Ah, wäa mott sajen, na dän Prädja, ekj hab mien Vetruen gaunz opp dän Prädja jesat. Un de Prädja haft jefält. Na, oba du motst doaraun denkjen, de Prädja es een fleeschlicha Mensch, krakjt soo aus du. De Prädja es nich Jesus Christus. De Prädja kjemt uk kort. Un wan wie onsen Vetruen opp dän Prädja saten doonen, dan hab wie onsen Vetruen opp de orrajchte Städ. Un dan passieet irjentwaut, un waut dan? Ha, dan woa wie betta. Dan kjrie wie Onvejäwunk em Läwen aun. Dan opp eemol dan vejäw wie nich mea. Dan woa wie gaunz betta, dan woa wie nich mea von Kjoakj weeten. Never mea met aundre Menschen toopkomen. Dan opp eemol woa ekj auleen, woa ekj mie auleen, woa ekj helt onmöajlich aun met de Christen. Un met Gott helt et uk nich aun. Wiels Gott vesprakjt mie, weet nich waut aules, un haft nich aunjehoolen. Hast du diene Beroopunk kloa? Hast du daut aul kloa jemoakt, daut du werkjlich een wadajebuarnet Kjint Gottes best? Wiels wan du daut hast, ekj kaun die bloos von mien Läwen vetalen. Ekj sie nu 16 Joa em Gloowen. Veleicht jleew jie mie daut nich, oba weet jie, ekj well junt waut sajen. Ekj weet, daut es nich met aule Menschen äwareen. Un jie sellen nich met mie mäten, ekj well junt bloos waut sajen. Ekj sie 16 Joa em Gloowen, ekj hab noch nie nich fa eene Sekund jetwiewelt en mien Läwen, daut ekj een Kjint Gottes sie. Noch never. Noch kjeenmol. Sie mol doaropp aunjekomen. Doa sent oba dan Menschen, ekj weet, dee doonen. Dee haben veleicht een aundren Charakta aus ekj hab. Oba du sust die wada froagen, krakjt soo aus Paulus sajcht, prüft junt selfst, aus jie em Gloowen sent. Well wie mol Hebräa Kapitel 3 läsen. Hebräa Kapitel 3. Doa sajcht daut, es dit, von Varsch 12. Seet too, leewe Breeda, daut nich irjentwäa unja junt een oajet, onjleewjet Hoat haft, dee doa wajch jeit von dän läwendjen Gott. Waut well daut hia sajen? Daut sajcht hia, seet too, leewe Breeda, daut nich irjentwäa unja junt es, dee een oajet Hoat haft. Een oajet, onjleewjet Hoat haft, daut sikj nich kjrieen woat. Nu vetal wie nich von wadajebuarne Christen hia. Wiels wie disen Varsch nich opp wadajebuarne Christen oppaussen. Dan wudd wie daut dit sajen. Dan seet too, leewe Breeda, daut nich irjentwäa unja junt een onjleewjet Hoat kjricht. No. Horch, waut daut sajcht. Daut sajcht, daut nich irjentwäa unja junt een oajet, onjleewjet Hoat haft, dee doa wajch jeit von dän läwendjen Gott. Waut well wie met daut sajen? Waut de Schriewa hia sajen well, es dit. Daut wie sellen Aunstrenjunk moaken. Besonda toom Biespel, du hast die mol jedocht, eene Erkjläarunk, onse Kjinja. Onse Kjinja, dee waussen unja däm Wuat Gottes opp. Onse Kjinja, dee seenen, daut äa Papa es een Christ. Onse Kjinja seenen, daut, you know, miene Elren, dee deenen Gott. Wan ekj onse Kjinja nich woa Moot toospräakjen, daut väaläwen, dee daut wiesen, woo see kjennen toom Gloowen komen, un dee sikj woaren enbilden, see sent Christen, dan opp eemol dan passieet Disappointment em Läwen, dan opp eemol passieet waut em Läwen, wua dee sikj nich mea trajchtfinjen, dan jleewen dee, daut Christenläwen helt nich aun, un dan opp eemol dan gonen dee wajch von dän läwendjen Gott. Dee wellen nuscht weeten von dän. Dee sent gaunz vebittat, Onvejäwunk. Kjeen Mensch kaun mea daut rajchte Dinkj doonen fa dee. Vetruen kjeen Mensch, kaun opp kjeen Mensch mea vetruen. Un weetst, daut licht aun sest kjeen aus aun die un aun mie, wan wie de Menschen opp eemol nich mea vetruen. Wan wie ons vebittren doonen. Un weet jie, wäa de gaunz dollste lieden deit doarunja, wan wie ons Hoat loten vebittren? Ekj. Jleew nich, daut hab ekj ea mol jesajcht, some von junt woaren daut jehieet haben. Weet jie daut, wan wie eene Bettanis en ons Hoat haben, daut es soo aus wan ekj Jeft drinkjen doo un wensch, daut du wurscht doot gonen. Daut es waut daut es. Un woo foaken lot wie dit passieren en ons Läwen? Un wan wie nich em Gloowen sent, wan wie bloos haben de Leew Gottes jeseenen, een bät jeschmakjt un de Menschen rom ons sent Christen, un wie sent doa mank jewast, soo lang aus aules fein schauft, daut Bootje, daut foat soo fein, un Jesus schlapt doa, loten dän gaunz tofräd, loten dän Dach, loten sikj doa freiwen, un dan sent wie rein mootich un joagen äwa daut Wota, un dan opp eemol fangt de Storm aun, un dan hoakt aules ut, un dan sent wie reed met däm Boot rut hupsen un fuat schwamm. Un daut sajcht hia äwa, seet too, leewe Breeda, daut nich irjentwäa unja junt een onjleewjet, beeset Hoat haft, dee wajch jeit von dän läwendjen Gott. Wan wie schaufen met de Menschen, wan wie dee Moot toospräakjen, wan wie kjikjen, Woo sitt die daut met mien Noba? Es dee Mensch wadajebuaren? Wan hee nich wadajebuaren es, dan woa wie dän vesieekjen to halpen, irjent Wajch trajcht to halpen, daut hee daut vestonen kaun, Tiet to nämen fa dän. Un foaken kaun daut bloos waut brucken, daut ekj waut Tiet näm un eefach dän leewen. Bloos Tiet spenden met dän. Veleicht toop sennen, veleicht no dän horchen. Un dan opp eemol waut to vestonen kjennen. Ah, soo es daut. Dan kaun opp eemol nieet Läwen kjrieen. Un wan dee waut nieet Läwen kjrieen, dan woat dee ajcht woaren. Un wan dee woat ajcht sennen, dan woat dee nich betta woaren jäajen Gott. Dan saj wie, un waut es met däm passieet? Kloos wiens wia rein mootich, 5 Joa fein Christ jewast, dee deend en de Kjoakj un dee dit un jant un daut, un es gaunz vebettat un well nuscht mea weeten von Kjoakj. Kaun uk mäajlich sennen, daut een wadajebuarnet Kjint Gottes, sest daut daut oba nich soo leicht. Oba daut sikj lat soo vebettren, oba daut es selfst. Wuarom? Wiels hee haft sien Ziel nich mea opp Jesus. Dee haft sien Ziel jesat opp dän Prädja, de Prädja haft jefält, de Prädja es to kort jekomen, de Prädja haft nich jedonen, waut hee sull, de aundre Menschen haben nich jedonen. Daut es dee Schult, haft aula nuscht aun met dee. Ekj hab Fräd met Christ sennen. Dan haud jie uk noch kjeena jesajcht, daut du sust. Du kaust je friewellich, wan du wust. Oba daut es emma aule aundre Menschen äare Schult. Aules es emma de aundre Menschen äare Schult. Jesus, jefst nuscht om Ramp, wie hia vesupen doonen. West ons nich mol halpen? Kjemmascht du die nich mol om ons? Wanea west mol halpen schaufen? Schlapst hia noch gaunz jemietlich. No. Wan wie met de rajchte Enstalunk no Jesus komen un wie däm woaren no Help froagen, woat hee ons halpen. Jleew jie mie daut? Schett trigj dan, sajcht miene Fru, daut wia somewhere, dee haud waut om Status jehaut. Daut, woo wudd daut sennen, wan wie wudden mol soo vetruen aus dee un soon Faith haben aus dee? Dan säd ekj to miene Fru, ekj bruck nich von de Nobasch vetalen, waut dee von Faith haben ooda jehaut haben. Ekj weet, waut daut es. Nich emma. Oba dan opp eemol jeft daut soont, han wada mol daut Kloos wiens kaun sikj deemootjen. Dan kaun hee sien Vetruen opp Jesus saten. Un dan deit Gott Wunda. Aus jie mie jleewen ooda nich. Noch een kortet Jeschichtje. Daut sent waut Joaren trigj. Dan wull wie no Juarez foaren een Husje buen fa de oame Lied. Wullen doa halpen. Un wie hauden kjeen Jelt, ekj un miene Fru. Un wie wieren mea een poa Lied, waut wullen foaren, un wie hauden uk vesproaken, wie wullen, un wie wullen uk jieren ons Janka to halpen. Opp eemol fruach miene Fru, sajcht see: "Hast aul Jelt, no?" Oba dan säd dee daut de aundre Lied, daut wie haben nich Jelt, wie woaren nich foaren. No, daut säd ekj nich to dee. Un dan vejinkj de Tiet, vejinkj, un daut wia Sindach soo owes, un wie wullen Mondach soo morjes foaren, un sajcht see: "Hast du dee daut nu aul jesajcht, daut wie haben nich Jelt, no?" Oba dan säd dee daut, wie haben nich Jelt. No. Mondach soo morjes kjeem, fruach de Brooda mie, hee säd: "Reed toom foaren met ons toop?" Ekj säd: "Wie woaren een Stekj lota komen." Dan sajcht miene Fru: "Hia du mol opp met dän Väalieejen," sajcht see, "saj du dän daut mol, daut wie haben nich Jelt, daut wie woaren nich." Ekj wist nich, waut ekj sull doonen. Un jleew nich, daut ekj soo vetruen deed opp Gott. Nich mie soo vestonen. Weetst, daut es waut jedocht jewast noch. Ekj haud noch somewhere Hopninj, Jelt to kjrieen. Daut wudd noch waut doonen. De Klock wia 10. Opp eemol, jo, ekj dan foat ekj bie ons verbie, Back 3. Ekj kjan de Lied goot. Back 3 wia bie ons verbie jefoaren. Back 3 kjemt bie ons aum Hoff nopp. Kjemt de Fru, un foat ekj rut, haft äare Tausch en de Haunt, graubelt sikj doa bennen rom, haft een Kwarkj, nemt dän Kwarkj doa rut un dan sajcht see: "Mien Maun kunn de Nacht nich schlopen." Un hee säd, daut de Jeist Gottes haud am aum Hoat jelajcht, daut ekj sull junt daut brinjen, junt wudd daut fälen. Dee wisten daut, waut wie wullen foaren, oba dee wist kjeena, daut wie nich Jelt hauden. Ekj wist nich, waut ekj sajen sull. Ekj neem dän Kwarkj, ekj jinkj nenn, ekj muak dän op un ekj kjikj doa nenn. Dan sach miene Fru daut un dan sajcht see: "Dee haben ons Jelt jebrocht, woo väl?" Ekj säd: "Jenuach toom han trigj no Juarez foaren un de Oabeit to doonen." Ekj jinkj en miene Schlopstow un ekj kjneed mie han un ekj haud bloos een Dinkj to sajen. Ekj säd: "Herr, vejeff mie fa mienen Ongloowen." Gott weet diene Situation. Gott weet miene Situation. Gott weet krakjt, woo die daut jeit vondoag. Dee weet krakjt, wua du best. Wan wie lieren opp am to vetruen, dan woa wie groote Dinja seenen. Wie fuaren doa han, wie stalden daut Huskje doa opp. Dan bleef wada noch Jelt äwajebläwen, dan koft ekj noch een Owen fa dee, Truben. Stalden wie doa noch een Owen opp. Un fuaren trigj no Hus. Daut jeef soone Freid. Dise Lied, dee wonden von Pallets, soone Pallets, dee irjentwua von oppfleajen, un Doosenpapia un Dakjen un ekj Plastik hauden see sikj waut een kjlienet Huskje jemoakt un doa schleepen dee benen, sach jämalich. Daut wie doa no daut Huskje kunnen buen. Daut jeef soone Freid to seenen. Dise Lied waut jebrocht haben, doa waut fa dee to doonen. Gott de Ea doafäa. Waut well ekj met dit sajen? Nich jleewen daut Klaus Wiens soon grooten Gloowen haud. Oba dee haud een kjlienen Gloowen un dee, ekj sull von sest wua Jelt kjrieen, bloos daut deed nich. Ekj luad no aundret Jelt, nich no dit. Oba Gott wist daut, daut fält nu. Un dee wist krakjt waut wie wullen. Un dee schekjt wäm. Es daut nich jewaultich? Lot wie noch stonen un bäden. Herr Jesus, noch eemol bäd wie die aun, wie lowen un priesen die, wie häwen die opp fa wäa du best. Du opp daut Boot, aus du schlopen deetst, du wist krakjt om waut daut jinkj, du wist krakjt waut doa aunjinkj, du wieescht goanich em Schlop. Daut sachst du, du schleepst doa, du freist die doa. Oba du wieescht uk en dee Situation, uk met de Jinja toop, du wieescht doa bie an. Du wist krakjt woo an daut jinkj un du wist woo see daut meenden. Un du sachst daut, woo kjlien äa Gloowen wia. Du sajchst daut selfst, wuarom hab jie soon kjlienen Gloowen? Un daut sajchst du vondoag uk soo väl noch to ons, wuarom hab wie soon kjlienen Gloowen? Oba Jesus, du weetst daut uk, du kjanst ons Menschen, du weetst daut, daut onse fleeschliche Hoatjes foaken goanich kjennen soo deep vetruen aus waut wie wudden sellen. Oba wie brucken daut, daut du ons halpen deist, daut wie kjennen vetruen. Daut wie eefach woaren kjennen wausen en ons jeistlichet Läwen. Daut wie eefach woaren kjennen toonämen un de Sachen emma kloara kjrieen un eefach emma dolla un dolla opp die vetruen. Du hast je daut aula betolt, du hast daut aula en diene Henj, du weetst krakjt woo ons daut jeit. Muchst ons eefach halpen. Un wie froagen die om Vejäwunk, Jesus, wua emma wie jetwiewelt han, wua emma wie han die beduat, wua emma wie nich opp die vetrut han, wua emma wie opp ons selfst han jekjikjt un ons selfst vetrut han. Un wie danken die fa daut du ons hast aum Kjriez von Golgatha vejäft. Du hast onse Schult betolt un du hast uk onse Twiewels un aul onse Schwierichkjeiten, hast du uk aula opp die jenomen, hast du uk aula betolt. Amen. Välmol dankscheen fa de Bootschoft, Klaus. Un ekj jleew, daut es een sea grootet Encouragement fa ons aula. Ekj weet fa mie selfst, een Dinkj waut mie sea encouraging deed, daut es, daut daut nich to doonen haft soo sea met waut fa grooten Gloowen wie han. Un ekj sie doa väl aun jewast, wua ekj denkj, okay, man, ekj wensch, ekj haud met mea Gloowen, dan wudd ekj dit met bäta kjennen handlen, ooda waut emma. Un doch, daut, dan läsen wie de Schreft, dan läsen wie de Jeschicht, wua Jesus dee sajcht, dee han kjlienen Gloowen, oba doch, dee hauden noch Gloowen. Dee wieren kjlien bät. Un daut wia noch jenuach. Un soo daut, kjlien, wan de Gloowen mau soo kjlien es aus een Sanftkorn, soo aus hee säd, daut es dan noch jenuach, wan de Gloowen en de rajchte Städ es. Un soo daut haft nich soo sea to doonen met woo groot ons Gloowen es, oba woo groot Gott es. Soo, kjliena Gloowen en een groota Gott, waut sea väl, daut woat sea väl doonen. Soo, välmol dankscheen. Ekj well noch een poa Announcements sharing. Soo, daut sajcht hia en de Bulletin, fa wäa en WhatsApp Group es, wäa de Bulletin seenen deit, daut de English Service woat Dietrich Leuwen doonen, oba daut es gechanged. Brooda Klaus Wiens woat de English Service uk doonen. Ekj hab jehieet, hee kaun goot Enjlisch, nä? Un dan vondoag 4:30 Nomeddach, dan woat hia een Potluck Vespa sennen en de Gym. 4:30. Un dan vondoag Owes Klock 7 woat dan noch een Service un woat Brooda Klaus Wiens hia noch eemol deenen. Un dan Mondach morjen woaren hia baptism classes sennen fa soone, waut interessieet sent, om sikj deepen loten, ooda wada jebuaren sennen, un, ooda jie doonen dän Gloowen, jie wellen wada jebuaren sennen, jie haben veleicht een struggle, ooda waut emma, jie sent enjeloden doatoo, doa no baptism classes to komen. Un dan Dinjsdach es Jugend un Medwäakj wada care groups. Un waut ekj noch well sajen es, wie wellen denkjen fa am un siene Famielje to bäden. Ekj weet daut perseenlich, wan eena hia räden deit, bloos eemol de Wäakj, daut es aul sea väl. Daut es eene groote Aunstrenjunk fa am selfst un fa de Famielje. Un ekj tal mie soo äwa, ekj jleew, wan vondoag soo es, wan du schwoa foadich best, dan hast du hia, waut, säwen mol jerät. Soo daut es säwen mol von Donnadach. Soo, un daut es sea väl Tiet, daut es sea väl Aunstrenjunk, daut es de Famielje, dee am sea supporting, soo wie fa am un siene Famielje un dee aula bäden derch dise Tiet. Un ekj jleew, dee fält daut. Soo, välmol dankscheen fa komen, jie sent enjeloden.